i vekin ah dingto ngeingai ni in, Topa min phat ziahziah ni maw. Siapa Late khat, Topa phatna nei ni. In na luan khin uh kawmin, vai lo ang puang khe ni. I tunin khai ci kawmin, sangsa bang pai ve ni. Tawntung nunna tuang lam ai, sihna nuam a khawl le. In a luan khin uh kawmin, sun ni um ding hi. Aw Pentecost, Zion om no, i tuai lai in sem ni. I sep theih lohna sun ni hong tung ding hi. I lai om te nunna lawsa mual liam ding ai ve. Pilna siamna, pilna siamna, Jesu panna, vangliatna te hi lo. Lungdamna thu ci bang gen in, piltang bang pha hi. Amen, amen, hallelujah. I vekpi in thungetna nei tek ni. Halleluiah, amen. Topa, ko Pasian, tu sun hun pha na hong pia kik a, aw Topa, hih lai munah Topa nong itna thute kikum khawm ding ahi zongin, a kitangsam bang Topa Pasian aw, kihanthawn a kihansuah ding ahi zongin, hih bang dan hun pha nong piak man a tungah lungdam thu kong ko masa uh hi. Nangma min a tu sun a hih lai munah hong pai thei khempeuh, neu pen pan lian pen dongin nangma thupha tawh dimsan nong ciah kiksak ding thu kong ngen hi. Dam lo hong pai om leh Topa Jesu na min in damsa nong ciahsak in. Aw thanem hong paite tha dimsa nong ciahsak in. Leiba thangba nei mite leiba lo ding nong ciahsak inla, inn nei lo hong paite inn nei nong ciahsak inla, aw mawtaw kitangsam mawtaw nei lo hong paite mawtaw nei ding nong ciahkhiasak ta in. Daupai lo lawhcing lo lunghimawh lungsim kham mite daupai lawhcing ding lungnuam ding a Topa nong ciah kiksak nadingin, hih biakinn hong sung si khempeuhte na tate mimal kim tawh nangmah hoihna thupha taktak a nong dim nading leh kote kitangsam nasak thute nangmah mah in ah hong pulak in hong hilh in hong gen a, nangmah mah in kote lakah thu nong hilh zawh nadingin, na hehpihna ngen kawmin na khut siangtho zatakin kong ki-ap uh Topa Jesu aw. Amen. Lai vekpi takik ne le. အားလုံး မင်္ဂလာပါ။ Topa Jesu in thupha hong pia kim ciat ta hen. Kawlgam pan hong pai ka hih manin Kawlpau tawm tawh i sermon bul i pat kei leh a thei lo ding tuat ka hih manin a khiatna zong a thei tuan keng ei. Na ka vai ni tawh kisai in ah siate nong na gelsakna uh ah zing ciangin ah hih veng lamah hong giak lai ning in ah, ni nih ni in ah Bowling Green lamah, Don Nute inn lamah na giak to in ah, ni lai ni Iowa lamah na na taisuak vang in ah, tulai-ah kal thum bang hun hong gelsak uh in ah, kal thum ci hangin ah Nipi ni sial hun hong na gelsak hi bekin a kikal pen hun gel om lo hi. Cim mahmah in ki-um lel ing. Inn lam bang hi leh bel lo lam kiphapak hei lang a khuk khawng kivan leh cih khawng hi in, tu dan hi la om lo ding ahih manin ah, thu nong sak dih uh, Topa min tawh hong pulak nuam in, bangmah ta leh nupite in ah nong et uh teh, i mel khawng simmawh huai mel hi mah ta leh, no teng i thungetna mah tungah kinga hi in ah, tu tungah i lawhcinna zong no teng i thungetna hang bek mah kilawhcing hi in, ei gensiamna om lo, ei thunget zawhna zong om lo. Halleluiah. Hiai gamlam panin ah, Kawlgam lam panin ah meltheih, hopih theih teng hopih, thu nong ngetsak un ci-in ah, Judea meltheih pawlkhat om in ah, Hong Kong ah om in ah, hopih man sunsun teng kiangah thu nong ngetsak un ci-in ah, kuamah tek nong thungetsakna uh tawh tu tungah Topa'n nuamtakin gualzawhna thupha hong piaknate i mitin i mu a, tu ciang khangnote hong kha lam kiniamkhiat in ah, kha thu lunggulh in ah, na omna uh dungzui in Topa in ah kha baptaina kitangsamte kha hong dim hi bekin ah, ei mihing ah bangmah kipiakzawhna om hi tuan lo hi. Ei gensiamna bangmah om hi tuan lo hi. Nomau mah tekin na kipiakna uh tungtawnin lawhcinna Topa in hong musak hi cih thu a masa in gen nuam hi hang. Hen tu dan ka va zin ding a, a kul hunah zong hih lai-ah hong dak kik ding a, hih lai pen i center pi hong suak ding ahih manin ah, kitangsapna om leh mawtaw tawh cupu nong sepna uh kul ding a, tua cupu sepna zong datsi bei ding ahih manin ah, tu-in a leng zong nong thunsak uh kul lai ding, cih dan hi. Mawtaw hawlte zong nomau mah in ah mawtaw hawl man khawng nong piaksak uh a kul mel. No a dan thei zo a, khucin maw, hih lamah tute khawng kipia tangtang mah hiam, datsi khawng kithun tangtang mah hiam cih khawng ken thei lo ka hih tak ciang a maw. Ki khuai pai le ki nek kine, zawng khuai pai le zawng nek kine cih tak ciang a, no kiang kipumpiak ahih ciang no dandan ah i pai ding hi mai vak in ah. In ah tu-in ah nai 4 bang a san nuam hi ta in ah, nai 2 a kipat ci leng, kei a ding pan hi mawk ahih tak ciangin hong theisiam un la, hunpi pen a pai khin hi ci mai ning maw. Hunpi teng a pai khin hi ve. In ah Pasian thu tawh pai lai ding hi hang ci hong gen nuam ing. In tu sun a kong gen nop sun ci ning in maw. Ei sun kikhop a zom tua i tak ciang nai 4 bang a sat nopte hangin ah, Marka 8 a neu 22 panin ah 26 hong sim ning in, tu khit tak ciangin ah i maban a zom to hi ning in ah. Amaute in Bethsaida khua a tun uh ciangin mittaw mi khat a kiangah hong paipih uh a, tua pa a lawn nadingin a thum uh hi. Jesu in mittawpa a khut tawh kai a, khuanawl ah a paipih khit ciangin a mittangah cil tawh phia, a tungah khut a ngak khit ciangin, na khat peuhpeuh na mu thei hiam ci-in a dong hi. Amah a ettoh leh mite ka mu hi, amaute singkung pai bangin ka mu hi a ci hi. Tua laitakin Jesu in a khut khatvei a mittangah nga kik a, tua pa in teltakpi a et kik ciangin dam a, na khempeuh teltakin a mu thei hi. Jesu in tua pa inn ah ciahsak a, khua sungah na lut kei in ci-in thu a pia hi. Topa na kammal i simna vekpi tan ciat a ding a thakin thupha hong piaksak ta hen. tua i Lai Siangtho simna tawh kizui in ah thubulphuh khat teel pongpong leng a hoih ding ngaihsun ing in ah, i gen taktakte tua i lut thei kik kei phial ahi zongin ah, na mit nih vei lawn ding phal in, cih thubulphuh ding hi hang ei. Na mit nih vei lawn kik ding phal in. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Bethsaida kici pen khuamin hi in ah, khat veivei bual minin kigen kha thei zel ve. Kum 38 cin a pa a damna bual pen Bethsaida hi loin Bethzatha hi in ah, hih Bethsaida pen khuamin hi in ah, Topa Jesu nasem a a vak kawikawi, a zin kawikawi hi in ah, keimah bang dan ah a zin kawikawi dan hi tak e, amah zong maw. A zin kawikawi in ah vak kawikawi. Ni a om lai teng kei hong sawlpa na i sem ding hi. Hi mawk ei tak ciang amah thubulphuh pen vah cih taka vak, mawtaw lam het lo ding, tun laitakin cycle zong om lo ding, a keng ngiat tawh vah cih taka vak hi mawk a ve. Tua hi in Bethsaida khua hong tung. Bethsaida khua hong tun tak ciangin mittaw khat a kiangah hong kipaipih in ah, tua mit a vak nanga a paipihte in ah hong thum ahi ve ua. Tua mittawpa pen a koi lai pan hong paipih uh ahi tam? Bethsaida khua tun uh ciang mittaw hong kipaipih ci takteh, a Bethsaida khuamite hi dia a ummawh pah lel hi ngei guai. Ahi kei phial zong a khua kigen lo, tua lai khua pan cih om lo ahih manin Bethsaida khuami dingin bulh ning maw? Tua khua tun tak ciang tua mittawpa hong kipaipih, a mit a damsak nang le khua muh kik theih nanga Topa Jesu in ah thupha piaksak dia thum uh in ah, tuapa pen Bethsaida khuamite mah dingin bulh leng. Tua Topa Jesu in tuapa pen khuanawl a paipih, a khuta lenin khuanawl a paipih. A nungzuite in a zui ciam lua hi ve. A mittawpa le Topa Jesu guak amaute gel pen khuanawl ah a pai ding uh a a tuat hi ngei guai. Tua kong cih tengin gen nop om ahih tak ciang tua hong gen masa kei maw? Mittawpa pen Bethsaida khuami hi dia a ummawh hi hang ei. Topa Jesu in tua mittawpa khuanawl ah a paipih laitakin a nungzuite in zui lo a, amaute gel bek hi dia a ummawh ka hi ve. Tua leh a mit tungah a khut nga in ah a cilphi in ah, tu khit takteh na khat peuhpeuh na mu thei hiam, ci-in dong ahi ve. Mittawpa kiangah a mit cil tawh nuh in ah, a cilphi in ah a khut nga a, tua bang ahih khit ciangin ah na khat peuhpeuh na mu thei hiam, ci-a dot leh, mittawpa in bangci dawn hiam cih leh, amah a ettoh leh ci. Mittawpa in a kianga a ding Topa Jesu hi a, a nungzuite in a zuih kigen lo ahih manin khuanawl ah amaute gel bek om uh hi tuak hi. Mittawpa in ah Topa Jesu pen a ettoh leh mite mu ing ci mawk hi. A kianga ding pen Jesu bek hi a, mite mu ing ci. Khatna. Nihna ah singkung pai bangin mu ing ci. Singkung lam pai na mu ngei na hua? Pa Kam Ngaih, nang na dam lai a khualzin hat mahmah ci leng, Tonzang le Tuimang kikal a singkung lam pai na gal mu ngei na? Mu mah ing e. Koici pai? Ahi ve. Tua lian hi e. A mawtaw a pai hi lam na ngaihsun kha lo in ah, a mawtaw tai laitakin a pang en nei tak ciang, lamsak lamkhang nei tak ciang singkung tai dada mah hi ven maw? A tu danin tua leng zong hih khua sungah singkung tai dada mawk ahi ve. Mawtaw na tuah nu ciangun ah na mawtaw en kei uh. A pang paden panin ah a pang en ziau uh. Tai dada, meikhuam khawng tai dada. Na pam ua mawtawte khawng tai dada ding ahi ve. Mawtaw bek tai lo bang zong tai, inn zong tai mawk ahi ve. Inn khawng tai dada mai. Tu dana mittaw pan pen a kianga a ding Jesu pen khat bek hi napi in ah tampi in mu hi. A muh dan a man hiam khatna? Singkung pai bangin mu hi lai. A kianga ding Jesu pen khat bek hi napi in tampi a muh banah singkung lam pai banga mu sawnsawn lai ahih manin tua pa i mitvak dan pen lauhuai lai mahmah hi cih kilang mawk. Topa Jesu in pha nai kei mawk hi ka lawm pen. Hih bang danin khah mawk leng bel Jesu ngalta khawng khuambul din sui mai va kei ci lau ahi tak cianga nih vei a mit lawnsak kul hi cih pen tel ahi. I Pasian pen nih le thum a i ngaihsut laiteng i kha mit pen hong kilawn le khat vei bek hong kilawng hi dih a. Jesu sim loh gupna ngah nadih a dang i hawi lai leh i mitvakna pen vaksiang taktak lua khat vei mitlawnna bek hi dih hi cih pen kitelhuai. 2006 kum in ah ei kamah lungdamna thu kibehlap khat kihilh ahi ve. Another gospel ci vak mangten. Topa in a hopih in ah tultaka a zi a si Tedim a Thang Sum te pawl tawh Topa hopihna ngah ka ve uh a. Tua Topa hopihna pen Topa kiang pan hi kei hong ci na ua le bel no le Topa kithei un la. UPC gam sungah kial tung dih hi. Na nuntak nang un khuakha un ci mawk a ve. Topa hopihna maw? Lai Siangtho mun hong pia lian e. Judah gam sungah naupang a that nuam om ahih manin ah naupang le a nu manlakte in la inla Egypt gam a paipih in ci Lai Siangtho mun hong pia mawk ahi ve. Man kei cia a nial thei kuam tuan nei ua no lakah. Tua le thu ngen in ah Topa in lam hong lak in ah tawl khat district tawh kizopna pen rest kai ve ua. Ei pa bel ken tuate a khiatna thei nawn lo ve, a rest bek ma thei. Tua le tu sung tenga kum li sunga another gospel thuging tampi tak om in ah UPC pana a paikhia peuhmah vangam tung lo dih, hell tung dih ci mawk ahi. Nak lauhuai tak ei tua bel. Kian pah giaugiau le le lawmte bel bangci peuhmah dih hih pen a paikhial taktak hi dih i hi ve maw, a kici lian e maw. Tua ahih leh a UPC sungah om pongpong leng gupna ahih lian leng tui kiphum zong bang kul le a vot pipi khong mate. 79 kum December kha ah Repsia dawn ka ve ua. Sia Michael ten Phaiza dawn, Sia Au Thang ten Gawng a dawn. Muallum a pawlkhat in dawn. Sia Kham nang na dawnna Phaiza a dawn phei maw? A Phaiza tektek a Jesu om i ni ven. Thalmual ah na dawn lelle cin, tu kikal tai thum hong na pai tawl lo zaw lai di ci leng maw? Sia Lampi pate pawl in ah Tedim ah dawn. A hun laitakin bel ahih leh nakpi takin ang kiko segawp teinan. Tu lamah i gen kikkikte a dawn kha lote a kihel nuam liang hi leo. Ko kapte la nakpi taka dawn in ah ak sagih go in ah a gilpi pen sagih mah a pha pah ahi ve. Pasal sagih om lian keu cia khat teka cing pah lele. Tun laitak ak gilpi khawng kituh ziahziah hi. I pate khawng si mengmeng hen la ak gilpi ne to mengmeng lang ci khawng kihut liang ahi ve. Ak gilpi nek dih khawng ngaklah se kul lo, i pate sih baih dih khawng ngaklah kul se lo. Tuna mi 10 Jesu min tawh Kaptel a ken tual va tuiphum ka hi ve. Nai 10 le 11 kikala phum inah, 11 le 12 kikala mi siangtho laktona om dih mawk ei takcia a kilap loh dih lau lua e. Tei takcia 11 ma tuiphum inah, tuikhuk bawl inah singlamteh phut inah lankhai inah tuikhuk bawl in tula tuipuan pha inah tui dim zihziah in. Tulai-ah ka tuiphumte lakah Sia Thawng Sian Pau dam lai. Kaptel ah sumbawl a hau mawh lo mawtaw nih khawng nei inah tua pa dam lai. Ka kankan le guk bek thei inah li thei kei veng aw, 10 ahi ve tui ka phum maw. Tua le 11 hong sat inah dip kop khipkhip level mi siangtho laktona om dih mawk ei tak cianga ka nu pen tui kiphum nai lo ei tak ciang mah vel vangam tung lo dih hi pah lian lel inah nu ko ka pai khit uh teh inn hoih takin na na kem o maw ci na. A tua pen kei vaikhak kul lo inah ka inn kim uh a ko repchia dawn hong en khuapihte tam cih taka tam in tuate lakah Pau Geuh a thei tam va khang inah Pau Geuh zong pa a lawmpa Zakoh cihte pawlpa ve maw. Zakoh cih pen bel tua Israel ahi lo zaw Kaptel Zakoh maw. Amau pen hihte a len to a le ken a meipi. Neihsa teng na na hawm e pualam a. Na booking khin uh inah. Ka upan pen bel ken bel a inn ka luah loh phamawh ci ka upa khat inah ken bel ngai zaw lam lai maw ka ute khat pen. Aman bel inn tuamin na sanggampaite sa pen kuan hong tuh ngam sap li kei tawh ci amau teng e, amau teng pen committee na tu ve inn pualam ah maw. Khatpa bang khuangpi ka deih cia ve, khuangpi gol mahmah i tak cia khuangpi hong na deih gawh mahmah khat na na om lai dep inah thupi sa peuhmah ing. 11 hong sat inna inn ka pusuak inah mi siangtho laktohna om dih mawk ei tak cia ci i dip ko mahmah min lah inn dima huang kim dima hong ki-en inah nai hong paipai bangmah van kikek deuh ci aksi a lamdang deuh ci la hong pai peuhmah lo. Tunglam et cih taka ki-en e maw. Tua pen ko dawn dan hong gen hi bekin Siau Thangte Sia Michael ten ba ci dawn tau mel thei kangin maw amau dawn dan pen. Pa Khup Note pawl mate. Aksi pen khat khuazan mahmah le aksi lengzal thei ven maw, aksi leng cih pen. Tu pen khat hong lengzal inah ka vek ua oi ci ngeingai na. Ko lam hong manawh mahmah lo a pam lam a bei ziau a. 12 hong sat. Lamen laite tawm khat ummawh nawn tak lo 12 maw. Cia lawmte bang mate le i Topa hong pai lo dih hi va kinah a ciahnuamte ciauna a ciahnuam lote inn hong giak un la ci-inah vai khat hawm kik inah, zingsang khua vak kal dih bel kingak la het lo hi i maizum pian veve na sa nau. Hong pai lo mawk ei tak cianga khua vak inah ka vengte aw e. Hong phin diang pai tam maw, lungdam lua hong nohset diang pai tam maw, khat za sang ei vak inah. No Pau no na pai lo maw, nuam tak hang ei ciang nohset ei ve. Na pai nai kei mawk, kung ei pai mawk leng pen na lungleng tak vak ei kici. A tun laitak mi siangtho laktohna a om loh. Mi siangtho laktohna ka kihel nai loh mawk uh pen na hamphat dan uh a gen nuam lua e. Tun laitak mi siangtho laktohna om mawk hileh Pa Thang Lian Khup te nupa pen hih lai-ah om vet lo ding. Na mitmuh vuam thei nawn ngiat lo ding. Sia Michael na hopih pu hang ua pen hih khawng ka dawk nawn lo ding. Siau Thang te nupa te khawng, Sia Kham te khawng vangamah nuamsa takah a kileng ziazia ding hi ta in maw. Hih khawng ang galmuh nawn vet lo ding veu cin. Tua hi tak ciah Sia Nang Pau a thugen uai duakduak buangin a zaknop khol lo tawh nai nih le langlang gen in cih khawng na a khuanua na kikup kikkik ding uh bang a om nawn lo tang hial ding. Tua hi tak ciang tu-in ah Pasian in mi siangtho laktohna hong na lak nai loh pen Pasian hehpihna taktak hi cih pen gen nuam hi tak ciang a. Hih la to mawk le bel hehpihna hun a beitang hial dih ve. Kha baptaina i nget hang kingah thei nawn lo dih. Jesu min tawh baptaina thu la kigen nawn lo dih. Lungdamna thugen dan pen a khi lamdang tang kikhel dih ve. Mi siangtho lakto khit tak ciangin ah gupna ngah nuam hon khat pen om lai dih a, an sang pawlkhat kila lai tei dih a. Ahi hang mipi tungah hehpihna tawh gupna ngahna cih peuhmah om thei nawn lo dih. Sisan luanna tawh, ngawngtanna tawh, thahna thuakna tawh, nuntakna pai-a nuntakna a kikhek dih hi-in ah, tu taka hehpihna tawh gupna ngah hun a, khat veivei haksatna om, khat veivei thanemna om, i siate tung khawng thanemna, upate tung khawng thanemna hong pai neknek a, lungkia a, kikhop a lawi pahpahte, mi siangtho lakto khit peuhmahte gupna i ngah tak dia leh. Nui nawn kei ta uh teh tua bel. Nuihza khuai pha lo pian mah ve tua bel maw. A tua thu gen nuam hi tak ciang tawm nuih na dih a hong pak e. Hehpihna hun a olno taka gupna a kingah theih hun ah, thu khat peuhpeuh tawh lungkia Jesu Khrist Pasian ahihna a gum ngam lo. Jesu min tawh tuiphumna Lai Siangtho sungah om mah hi, ahi hang ei pawlte in zang lo hi hang a ci maimai a. Pawlpi deih dan a mipite khem a Pasian thu a gen mi tampi takte, amau gilpi bek Pasian a ngaihsun a, nuntakna dih bek ngaihsun a, kha gupna thu ah Pasian thuman a khiam ngam Pasian nasem honkhatte, mi siangtho lakto khit takte nak buai lua mahmah dih cih pen tu sunin tel i hi. Tua bang mite tu mahmah in zong a om zong a om hi-in ah, ei lak zong a om thei a, lungdamna thu pen tangtah gen ngam lo honkhat om hi. Ken thu ka muh thum om hi, i pawlpi sungah. A hiang a gur bang hileh li hi zaw a cih mial thei lo maw. A dang mu thuah nai lo ka hih tak ciang thum mu ka hi ve. Ong gen ngai lo dih. UPC pawlpi in ah Lai Siangtho i zuih taktak loh thu thum om hi. A tel nuam taktakte ka zin ong pai ung. Hi leuleu, tun gen sawm lo hi leuleu. Zasak nuam mahmah dih. Topa Jesu in mittawpa khuanawl ah paipih in ah, a mit cilphi in ah, a khut tawh lawng in ah, na khat peuhpeuh na mu thei hiam, bang khat peuhpeuh na mu thei hiam ci-a a dot laitakin, mittawpa kiangah Jesu Khrist khat bek a ding pen mite mu ing cih limlim pen ngaihsut huai mahmah. Tua mit hah dan pen siang het lo hi cih kilang a. Tua mit vak dan pen siang nai lo. Tua mite pen bangci muh lai? Singkung pai bangin mu ing ci lai mawk a. Singkung cikmah hunin lam pai ngei lo, inn zong tai ngei lo. Ama dinna munah dinga a keu hun ciang keu hi lel, a kiphuk hun ciang kiphuk hi lel. A sih donga tua singkung pen a po suak a. Tua a po suak a ding gige singkung pen a pai banga mu cih pen ahi lam siang lo hi lo zaw in, tua mittawpa mitvak dan pen a siang lo hi cih kilang a. Khat hi Vaikhuatang hausapa zingsang tul 5 tho in a zingmai phiat man lo ve. Sa beng dia pai, zingsa beng dia pai. Lui gal khat pana a gal en leh, lui gal pana sazuk khat gal muh ci mawk ahi. Ka laisai ka deihdeih ka delhdelh ma hi mawk ei. Ci-in ah khuk dinin ah a thau hoih taka a ling het lo ding a ngakna ding bawl in ah thau kek in ong kap ahi ve. Kap in a sazuk lah tai lo, la tuk lo, a thau pen phung ci-a ging in pen zangkawm teng thawn suk, lui dung teng thawn ahi. A sazuk tai vet lo ci mawk ahi. Tua pen kua gen hiam cih leh lampi pa gen hi. Ka khua uah ni 7 crusade bawl in tua gen hi na. Mangngilh thei lo ka ve. Tua le thun leuleu in ah khua phawk nai lo hinteh, in am lai lel hinteh, lui ging sa hinteh ci a thau ging pen maw. A thau thun. Kap leuleu nih vei tak kap. La tuk lo, la tai lo. Bangmah ci lo, ding gige lai ci mawk. A bang ci peuhmah di ci in ah. Amah zong zingsang a thawh lim ah a zingmai phiat man lo a lawp luang pai khe tak ciang a, a thau tung hilhial a, a mit nai hong siak a leh tua et kik leh a sazuk na nam lo. A mit nai siak sungah a taisa a man. Tua leh a mit nai siakna a letkai et a leh, a letkai tua a mit nai golpi tak khat na bang liah luah i tak ciang a, tua ama mit nai pen sazuk tal a sa hi ta ve, lui gal sazuk tal a sa. Tua pen thau lawng nih a kap hi vaw lawm in. Zanhal zingsang ka thawh lim a lai ka hon a leh inn lam a naupangte nitak lam tawh kituak in ah kei nai 6 khawng a khanglo ci leh amau nitak nai 6 khawng na i tak ciang a nong na hopih e ve. En ong lut in kiho in ah tua leh a nu in ah, na pa maw cin, he cin. Koi maw, melmuh tawh ong kihosak aw ci se. A tua kha khat zong cing nai lo a melmuh tawh kiho pah saisai di zong. Sia Michael bel a zin hang ci hak kei leh a awi kai ta ve. A sia dangte zong e, i sia Michael bel amah ka zin pai mawng ei tak cia amah hopih zel in a. A sia dangte di a gen kawmkawm lele maw. Kha khat zong pha nai lo a nu bel in melmuh tawh kiho di naupangte tua a na kut mawk bel thupi sa kai ve maw. Kei lupna tua tho kha nai lo kei tak cia ka lupsai mawk in ba ci nem nam na zingmai phiat nai lo maw cia. Zingmai phiat gen lo a thawh zong tho nai keng e cia. Lupsa kiukeu ciang ua maw. Zingmai phiat lo pia zing tunga sabeng dia paipa Vaikhuatang hausa pan. Ama mit nai pen sazuk tal kidawngsa thau lawng nih tawh kap mawk. Kha thu a khatvei mitlawnna bek tawh Pasian thu kitel zo lo, Jesu Khrist pen kitheitel zo lo ahih manin Pasian khat kim lai nih le thum i sakna tam mahmah dia, thuman kim lai pen thuzuau a i bulhna tam mahmah dia ahih manin tu sun in ah nihvei mitlawn pen kiphal ho ni i cih tantanna tua ve. Halleluiah. UPC pawlpi i hih mana gupna ngah di kisa thei lai hi. Tua le kha baptaina bang kul nawn ahi a, khuk na lianga thu kingetsak mate. Ei zong tawl, hong ngetsakte hong tawl. A nitak thumna bangte no le no in ngen mai uh zong tawl pian lel hangin kingetsak zo nawn dah ni kici ta mai mate. A ki-it zo nawn lo maw leh. Kitawl veve i cianga maw, tua ve i aw bang hun mang hi ven. I tun bang cianga an bel phung tung pah lian ve gilkial lel i cia maw. I lawmte la ngen zokzok nuam lo lai maw, Paulo melmula tawlkhat om uh i ciang uh a, amau Paulo ei i aw bang hut khin liang a ngetsak in a, ong zui mengmeng lel lo ei din maw, ong zui mengmeng nuam lo lai ei uh ciang uh a. Kha baptaihna kul lo a, Jesu min tawh baptaih kul lo a, pawlpi mi hihna tawh gupna ngah thei hi leh tawl lianga tui kiphum zong kul lo, tawl lianga kha baptaihna nget zong kul lo hi mawk a. Ahi hang mi khatpeuh in tui le kha tawh suak kik kei leh Topa na ci tantan ahih tak cianga, a taktak hih mit tawh pai a mit tawh san vakvak sak le le hi lel lo maw. Khutdawh ngenngen le min a mit tawtna tawh hehpih huai sa din. Sumawh ngahngah zaw sop lai vem. A mit vak khite kuan hehpih nawn di mate, a man a zon kul di ven, tawl pah di cihna lel hi ve. Ahi hang a muh loh muh din hoh. Ken leite nuntakna thupi ka sak pen mit vak pen thupi sa hi. Mun nopcite i muh theihna pen i mit ahi ve. Tangval melhoih khawng, nungak melhoih kei ka tangval, nungak honpi khat tawh kikhawl in ah, tuiphum sunga khangno makai ka hih tak cianga, ko hun lai-a tangval nga khawng om inah nungak 30 om ahi ve. Hawm le ong nga in 30 pen bangzah tek a cing hi ziau le cia maw? A zi kikai mahmah e. A tangval dang a khualzin thei a tei zaw deuh teng pen Muko lamah, Bawduan lamah, Bawduan khawng a minthan laitak hin maw? Maisu ci khawng, Phakan ci khawng kithei nai lo. Hih lamah tai mangin amau zin kala ko a tei lo teng hi zaw sop di hi hang aw tua. Nungak deidei a tel thei teng pen a tei lo teng. A tei lo teng pawh nei zaw sop inah. Tua dan e. I mit tawh mawk le nungak a melhoih, a melhoih lo a kithei nawn di peuhmah lo. Nungak teng na mit tawh le tangval melhoih hoih lo pen kiteng thei di nawn lo. A aw siang peuhpeuh a melhoih vak e, a aw un pian peuhpeuh. Hih pen a aw hun ei tak ciang a ci zong limci lel vak ci khang. A aw tawh kitel din, mitmuh tawh kitel thei nawn lo di khong ahi. Hei tak ciang mitvak limlim pen ken thupi a sa, i pumpi i nuntakna maw. A hiang i mitvak din bengngong di ciang ut tuan kang tua a tel hi tuan kang in maw. I mit lah vak di, i bil lah vak di zong pau thei di. Halleluiah. Tua teng hi na piang lampai thei lo dia leng tawh kisawn ding ciang ut tuan lo leuleu i ve. Tedim a ka veng ua bawlte pen lasak siam, sammet zong siam hia, Mali a om lai hia. La khawng siam sa thei gawp lel hi, tua tak cianga Lamka lama kuaita a min khat pen. No mu va, ken bel man sunga ka muh bek hi in maw. A kawng nuaisiah zaw in a aw bel hoih mahmah hi, la khawng siam cih takah a siam ahi ve. La siam mahmah hang, amah la siam ei siam khol lo in a i nuntak kikheng ni ci le ut tuan lo di hiang hi. Ei ama dah nam di in a, amah pen ei dana om di, ut tuan lo hi hang hi. Tei tak cia, mit zong vak ding, bengngong tuan lo di, beng zong vak di. Zong pau thei veve di, i keng zong cidam di, vak thei zin thei di. Nuntakna bucing a ut i hi ve. Hei tak cianga Topa Jesu in a hih mittawpa pen khatvei lawnna bek tawh piang thei kei ei cih pen tel ei tak cianga nihvei lawnsak kik mawk a ve. Nihvei a lawnsak kik tak cianga tun na mu thei hiam a cih leh na khempeuh siangtakin mu in a, a kitel takin a, a mit vak in a, na khempeuh teltakin mu thei hi ci. Tua na khempeuh teltaka a muh theih tak ciang Topa Jesu in na inn ah ciah o, a hiang khua sungah lut kei o ci ta leuleu ve tua. A khua pen koi lai khua ci a kigen lo hang, denin Bethsaida khua mah hi di a ci ve hang maw. Tunin bulh pongpong leng tu sunin ei tengin thukimin. Mittawpa khua pen Bethsaida khua in a bulh i hi ta ve. Khuanawl a Topa Jesu in a paipih ahi ve. A paipih hi in a, nihvei mit a lawnsak tak cianga a mit hong vak siang ei tak cianga Jesu pen thum a phak lo dan hong mu khat bek hi ei cih pen hong tel ta. Singkung pen lampai ngei lo cih pen hong tel ta. Jesu pen singkung ahi lo zia zong tel ta. Na khempeuh tel siang sitset. Topa Jesu in aw na mit vak siang ta ei, hoih ta ei. Thum vei lawn kik kik kul nawn kei ei cih pen tel ei tak ciang ha, manta cei lamdang na inn ah ciah o, a hiang khua sungah lut kei o ci mawk. A khua sung pen, a inn pen khua sungah om di a, khua sungah lut kei leh a inn a tung ngei di a. Topa Jesu sawlna pen vantung inn ah ciahkhuan a piakna hi bek a, a khua sungah a taksa pen lut veve inteh. Khiatna nei hi Lai Siangtho pen maw. Kha gupna ngah hih mittawpan mitvakna ngah ahih manin, a hiang a taksa pen Bethsaida khua sung mah a lut kei leh a inn pen khua sungah om ven. Tua hi mawk a ve. Khatvei lamah i gen Elisha le Elijah-te inn zuan dia Gilgal pana a nih uh a khualzin a hong paikhiat laitakun, a taktak Elisha i khua pen Samaria hi ve. Elijah i khua pen Gilgal mah hi tam. Na tel nop a Lai Siangtho na phen leu cin om vak. Khua nei lo kuamah mi gampalak ah teng om lo ahi ve. Gilgal pana gamlam zuana hong paikhia pen a Lai Siangtho in ah inn zuanin a pai laitakun lamkalah a om uh hi ci mawk a ve. Tua pen Khailam Pakhup in hong dot Kumpite nihna a lian 2 a neu 1 le 2na sungah hi. Na sim lecin om dih ve aw ci-in ah, aman long gen kik lo ahih tak ciangin Kumpite nihna a lian 2 a neu 1 le 2 sungah Gilgal panin ah inn zuana a pai laitakun lamkalah a om ahi uh hi. Nang le kei zong Kawlgam panin ah inn zuanin, Mali pan inn zuanin, America pen i gam i ut tawpna hi lo a, Sia Thawng Sian in no kiangah gam thumna thu a gen nawn ciang gam lina thu hong gen nuam ka ci, a cih dan a. Gam lina lunggulh a om hih lai mun pana gam lina a ngak dite i hih mah bangin ah lamkalah a om lai i hi ve. Tumah bang hih mittaw damna a ngahpa zong inn ah ciah khuan pia in ah, a hiang khua sungah lut khuan pia lo hi. Vangam tung thei ding dinmun hi ta a, si le sa lamah nungtolh in ah, mite nuntak zia bang nungta lo in ah, i lim kilamdang san siangtho taka i nuntak dia Topa hong pai i ngak ding a gennopna hi ding hi ci-in a ngaihsun ka hi. Halleluiah. Tua manin pawlpi khat peuhpeuh ah minsen i piakna tawh gupna kingah lo ding a, Jesu Khrist teltaka muhna tungtawna situi kha pianthakna bekah gupngahna om a, tua pen nihvei mitlawnna hong hi a, nihvei mitlawnna ut lo mi tampi takte in ah Jesu Khrist a ut ut un tapa bek a san nuamten sa hen aw. Gumpa bek a pom nuamten pom hen aw. A hiang Topa Jesu in bang ci, kei in tuapa ka hih lam na hong up kei uh leh mawhna nei na si ding uh hi cih pen Topa Jesu kammal hi ngiat ahih manin, Jesu Khrist pen ama hihna lianah bucing taka i pom mateng mawhna nei mah, mawhna sung mah sih theihna a om a, aman hong tuattuat hi mawk ahih manin ah vangam lutna bucing tuat lo hi cih pen kilang mawk ahi. Nidangin Khami suak kum 4 sung om in ah Pentecostal pawlpi suak ka lut theih nadingin ah Topan thupi takin ah mangmuhna hong pia hi ve. 79 kum panin 83 kikal sung tengah Kha Siangtho makaihna tawh sukvak tovak in ah ka na om a, 73 June kha in ah UPC pawlpi na na zom ka hi ve. UPC pawlpi zop ding pen ut pak het lo in ah kum khat sinsen thungetna tawh mapang in ah a na dek ka hi a, tua sungah Topan lam hong lak in ah zan khat ka mang in ah mihonpi mai-ah hong paipih in ah, hih mite mai-ah Johan a lian 1 a neu 1 pan sim inla a khiatna hilh cian in ci-in ah hong sawl a ve. A kipat cilin thu om hi, thu in Pasian tawh om khawm hi, thu in Pasian ahi hi. Hilhsuk, gen suksuk in ah, tua ciang a neu 10 ah tua thu in ah leitung piangsak hi. 12na ah thu in mi bangin hong suak a, hehpihna le thuman thutak tawh kidimin eite lakah om hi. Tua teng sim suksuk. A khiatna pen, hih thu kici pen Jesu Khazih mah hi pah lel a, tua Jesu pen a neu 10 ah lei le van a piangsak tanglai Pasian hi a, mite lakah hong om tak ciangin itna le hehpihna tawh kidimin hong tankhia ding a, mi bangah hong kiniamkhiat hi bek a, a taktak tua Jesu pen lei le van a piangsak tanglai Pasian hi-in, Adam le Eva a na bawlpa zong Jesu mah ahi hi ci-in ka mangin hong hilhsak ahi. Tu lian a khentat nai lo, dek lai. Tua Pasian tu bang danin ah a thuman thutak sungah nakpi taka hong kalsuanpihna tungtawn hih ciang dong Topa in kalsuanpihna hi-in, pilna tawh i zon hileh mu zo lo ding hang a, ei hanciamna tawh thuman a zong hileng mu zo lo ding hang a, Topa in i kha mitte hong lawnsak in ah, Khristian i suahna pen khatvei mitlawnna hi-in, Jesu theihtelna pen nihvei mitlawnna hi-in, nihvei mitlawnna ah kiniamkhiat taka kiphal dingin ah Jesu min tawh tu sunin hong zawn tek hi ing ei. Halleluiah. I vekpi Topa'n thupha hong pia ta hen. Le nekkhop ding hong nei lai i hih manin ah hun om laite, senior pastor pa Sia Michael khut ah ap leuleu hi ding ei le.